Imi la baruk tiha ona, ha'u mak bá haree imi ne'e, imi la baruk tiha ona. Prontu, foin. Lori imi hatene ona katak ha'u bá Guangzhou, bá partisipa abertura Jogos da Ásia. Bá reprezenta Prezidente da Repúblika, Prezidente da Repúblika mak simu konvite, bá reprezenta, tanba Prezidente da Repúblika oras tan to'o ona ne'e, nia atu ko'alia ne'e, ko'alia Asembleia Jerál ONU, importante liu duké ha'u bá haree ema joga. I depois hasoru malu ho Prezidente Xi Jinping, ne'e enkontru de kortezia. La'ós hanesan vizita ofisiál ne'ebé ita bá ne'e, ita entaun ne'e, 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 lae, kortezia. Hanesan mós iha Jakarta, kuandu xefes de Estadu ka xefes de governu bá, Joko Widodo simu hotu. Ne'ebé ida-ne'e mós hanesan. Ne'ebé ami ko'alia, ko'alia uitoan, ko'alia kona-ba relasoens, ko'alia kona-ba áreas kooperasaun ne'ebé bele hala'o iha tinan lima mai ne'e. Ne'ebé la hasai buat ida konkretu, tanba enkontru kortezia, la'ós enkontru, la'ós vizita ofisiál ninian. Ne'ebé, agradese tebes, ita repete beibeik ona. Xina fó apoiu ita, apoiu diplomátiku, dezde uluk kedas bainhira ita sei funu, sira mak apoiu tebetebes. Enkuantu rai balun até apoiu fali Indonézia, rai balun até mai na'ok tan ita-nia sasán sira-ne'e. Ne'ebé, tanba ne'e mak ita haree ba Xina hanesan rai ida ne'ebé amigu. Depois hasoru malu emprezárius balun, mas la'ós para atu asina ona kontratu, maibé hasoru malu, dehan, Timor husu loke odamatan ba emprezárius, investidores sira mai, atu ajuda iha dezenvolvimentu, no mós kria empregu. Sira sei mai, sei ko'alia ho ministériu sira, la'ós ko'alia ho ha'u. Ikus ona ko'alia ho, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Koreia ninian, ne'e mós enkontru de amizade, amigu. Ha'u agradese tebes KOICA ninia apoiu. Ha'u mós agradese ba Koreia, bele lori ita-nia jovens luta tebes ba iha ne'ebá. Ne'ebé, ko'alia liu de'it, ko'alia de'it. I mós, ha'u temi, se investidores husi Koreia hakarak mai, mós bele mai, mai haree uluk tiha ita-nia rai. Tanba investidores sira balun, sira bá hasoru ha'u, sira ko'alia ne'e hanesan fali ita, komu la koñese, ronda ita-nia naran, hanoin katak rai ida-ne'e dezenvolvidu hanesan ona Europa, be mai atu investe tun, investe sa'e, imi bá uluk tiha lai, bá haree, i oportunidade investe lai, i Deus bye bye, ka lae? Ne'e duni, ha'u bá hanesan reprezentante Prezidente Repúblika nian, bele dehan katak la'ós tanba kontente sai, tanba ha'u agora la kontente sai, tanba ha'u kuandu sai, imi nakonu. Ha'u fila fali, imi nakonu liu. Ne'ebé ladún kontente ida, ne'e ha'u sei la sai ona. Mas kumpre ha'u-nia misaun, tuir Prezidente husu, bá reprezenta Timor iha Jogos Ázia ninian, la'ós ASEAN, Ázia ninian. Rai barbarak ida mak partisipa ne'ebá. Mas prontu, sira halo. Ita iha voleibol da praia, ita lakon rua, manán ida, mas rai balun lori atletas ne'e atus ba atus, ita-nian ne'e la to'o 20 ba kada dia. Além ita atu mai, mas ha'u esplika ba xefe sira tuir iha, ha'u-nia sorin, ha'u dehan, ami rai ki'ik, imi-nia ema boot, ami-nia rai ki'ik be ami. Mas prontu, ita hanesan esperiénsia, hanesan mós motivasaun ida para husi Ministériu Negósiu, Ministériu Juventude e Desportu, husi joven sira, ne'ebé sira agora fila ne'e, la'ós dehan toba de'it, toba de'it, kuandu atu bá fali maka semana ida nia laran, la halo buat ida, ne'ebé ita dezenvolve desportu iha Timor, iha áreas oioin. Ne'e duni, mak ne'e de'it, obrigadu barak, buat ida. Sua Exelénsia. Avó, dia 28 agora, ko'alia kona-ba desportu, Manny Pacquiao sei mai vizita Timor-Leste, oinsá preparasaun ita-nian? Nia husu hela ema oan ida dehan, ha'u bele hanorin nia ka lae. Ne'ebé fó naran mai, nia to'o ho to'o, imi na'in-rua hamutuk, imi na'in-rua tuku malu took ita haree. Sua Exelénsia, nia mai sei vizita. Karik kooperasaun Xina ho Timor-Leste, espesifikamente tinan lima ne'e saida mak sei halo? Entaun, ba dehan sira lori be, ha'u-nia surat be, ha'u-nia ne'e be, ha'u ko'alia ho prezidente ne'e. Berarti ami sei hamoos, fó aer governu uluk ninia, sei uluk fatuk moras ne'e, husu kedas tinan lima ona. So, excuse me, we're talking about the political issues all over the world, such as climate change and then political tensions between country. It will affect for the people, What? Especially in East Timor, like climate change and political tensions between country all over the world. All over the world. A small island in the Pacific is going down. But they don't produce anything. That is why we have to be on the part of the islands, small islands, of the least, last developed countries to ask to the big countries that destroyed the climate to pay us, compensate us. Australia was receiving billions of dollars by selling carbon to China. Yeah. This is affecting us. We don't produce. And how to do? It is a problem. That is why we have to be on the part of the small islands. One, I don't remember the name, but because of the raising of the seawater, we are suffering. We are the victims. We are the victims. That is why, in my humble opinion, we should have this position to be in the part of the affected countries to claim for compensation from the big developed countries that destroyed the climate. Do you understand? Yeah, put in this, and we have to. Ohin ita dehan atu dezenvolve atleta sira bele, ita-nia fasilidade, ita-nia rai rasik la sufisiente hanesan estádiu munisípiu Dili, estádiu Manatuto rasik, agora pozisaun seidauk to'o. Remata. Oh, ne'e ka, entaun lalika lai. Ita hein tan tinan 10, 20 tan kuandu iha ona, mak ita dezenvolve atleta sira. Avó, fronteira terrestre ho Indonézia, Lituánia, mais ou menus hira ita kontinua. Ha'u lakon tiha tempu ida lai, ha'u sa'e kedas aviaun, ha'u bá tiha ona. Ok, obrigadu, kolega. Obrigadu.